Miya wo je keha Bru somaj ni je Hindu dormo ni deing yo keha kailai panda ong ou. Hing khe chini Bru ni somaj wo khe, kailai panda ong khe tini aro choh pho no nang ou. Hing khe aboro wo miya wo keha, lock up wo khe driver no khe choh tong ou, hing khe jamai no khe ba aro thana wo khe laruh tong ou khe ongmo. Nrao je Bru somaj poti ni ong ye le je abo Kanchanpur wo miya khe, rom ye tongmo no le tui le kma sanai nang. Bo miya chung ro meeting khe dei khe dei chung khna ha. Bo khuboi হৃদয় বিদারক এবং দুঃখজনক ঘটনা। Chini Reang somaj ni, Bru dopha ni, jonojati ni, one to tom cradle to grave. Chung kailai ha hing khe chini arak obossoi nang ou. Chung songrongma puja ma khe nai, songrongma wo chini arak nang nai, ebong protha onusare, riti onusare, chini Bru customary law tong ou. Chung kailai kha khe hoha arak choh nung no chung kailai ou. Abo ong ha chini traditional, one to tom, ebong customary law wo chini abo bidhi bidhan chung no lipiboddo khe rimo tong ou. Chung no empower khemo tong ou. Chung no authorize khemo tong ou. Abo miya jeta ghotona ha, abo no chung chini bo, chini organization পক্ষ থেকে এবং Bru সমাজ পক্ষ থেকে chung brao no ninda khe ou, abo ni jara, bodinma chini jara, chini bo, nini, থানা থেকে শুরু khe ye বিভিন্ন chini bo, প্রশাসন jara cholao tongnai rao no chung chini পক্ষ থেকে অনুরোধ khe nai je chini riti onusare, bidhi onusare, chini protha onusare je chini arak tuimo rao no, arak tui kai di sini chung arak tuimo rao no, bodinma no exempted ma khe nai, bodinma rao no chung no relief ma ri nai, bodinma rao no consider ma khe nai, je kuno প্রশাসন chung bo no sa nai, chung tini ro khrana ha, chung chini Bru Songrongma Mthoh ni পক্ষ থেকে এবং chini Bru ni je, chieftain, chini Kaskau ni পক্ষ থেকে chung DG no ekta chithi soi nai, chung chini official chithi ri nai, chini Bru dopha riti niti onusare chung kailai ou, এবং kailai khe chung arak matnang ou, arak carry ma khe ou, arak gari bai no matnang ou, aboro jate chung no exemption ma ri nai, abo kuno mote kuno প্রশাসন jate chung no kosan ta khe nung thou, jate chung no prevention ta khe nung thou, abo ni bagoi chung DG no ekta chung memorandum ri nai. এবং with a copy to chini brom no Chief Minister no chung abo ri nai. Tobe chung bo no sanchung ou, bo kailaimo ni himung khe ye sujug sondani brouh tong khe, abo dinma brouh, mane excessive ba exaggeration khe naima, amalgamation khe naima, abo dinma brouh rao no khe chung, kintu abo le প্রশাসন brouh ni bagoi action bo la thou, abo ni bagoi chini kuno apotti kroi. Tobe riti, bidhi, niyom, niti onusare jeta chini kailai khe jeta chung nangmo, normally jeta nangmo, abo theke chung no bo carry khe thing yo, brao ni bo প্রশাসন, administration rao, brao kosan khemo, brao prevention khemo, brao abo no theke exemption ma khe ma mo ye chung, জোরালো ভাবে দাবি khe ou এবং chung bo no ye official ভাবে correspondence khe nai. Acha, na official lekha rimo ni yakgu wo. O chi skang pho no bo chung bodei khe ong ong ye khe le khna ou. Hing khe miya bai khe uaini ma klái tong ha ro wo. Hing khe skang nrao bodei khe khepai pho, o chi bodei bodei khe ong khe nrao abo no sahka le kma khe nai. Na bo, bodei khe jodi se chung bo memorandum ri ye pho jodi se bodei khe chung no exemption khe ya khe, chini upor kosan nung khe, chini upor wo jodi se bodei khe brao bodei khe, administration jodi se chung no bodei khe julum khe tong ha khe, chung অবশ্যই bo ni bagoi, lama ongkhai nai, এবং agitation chung bo ni bagoi organize ma khe nai. Acha. Sni mung khe sa, je ro aini mung khe, Khonaram Reang, ang khe aini, mpha mung khe ano khe Lalongpha hing ou, এবং Khakchung Chu hing ou, ang khe Bru Songrongma Mthoh ni, রাজ্য committee ni সাধারণ সম্পাদক হিসাবে samung tang ou. Joto no bari bari khe kha kaham, khakchangma ye phai ou. Tini 18 December, roj Budbar, bo salkam sal wo chung Bru Songrongma Mthoh ni uddugo, chini branch organization somet, Bru Chudri Mthoh, Bru Juai Mthoh, Bru Broi Mthoh এবং Bru Kormochari Mthoh, chung যৌথ ভাবে ro Kanchanpur Uttor Tripura wo সফর khe phai mi. Chini mukho uddesyo ong ha, jang Kanchanpur wo chini Reang ba Bru jonojati rao, chini rubber plantation ni upor wo, taoh pho no chung asuh স্বতঃস্ফূর্ত ভাবে bo no chung rubber plantation no chung execute khe le ya khou. Ang bo ye chung ekta, chung bo no chini ro jang, chini Bru dopha no rubber plantation khe man bo ye, utsaho khe man bo ye ekta awareness program khelai ni hing chini mukho uddesyo. Miya ro chung Kanchanpur town hall wo অনুমানিক 300 থেকে 400 জন chini Bru rubber cultivators ba rubber kai ni hing phainai rao phailai ha, এবং chini TRPC ni chairman bromnang Madam Patal Kanya Jamatia pho phai ha. Loge loge chini central sponsor scheme ni bibhinno skill development ni khetre wo, chini ro chung bung pho no Deputy Director Central ni bung pho no phai souhphai ha. Bibhinno rokom prokolpo, bank loan la ye chung bibhinno rokom nini small business, abo dei khe ma rao ni scheme pho no chung salai ha. Abo ni somporke chung awareness khe ha. Khe mukho uddesho tre keha chung no Tripura rajyo ni bromnang CM no chung ekta charter of demand rimo tong ou, je jang bo Jompui, bo Uttor Tripura, chini jagroto, chini Longtrai Mondir ba Siblaikhong Mondir, jeta hazar bosor purbo theke chung bono chini Bru rao won to tom cradle to grave chung puja parbon khe ou. Abo no chini mondir no spe ye bibhinno rokom demolish khe ha. Abo ni baoh ye chung Chief Minister no chung dabi khemo tong ou je aro bung ma phai nai, phai ye chini mondir no ektu restoration ma khe nai, ebong abo no demarcation khe ye chini abo revive ma khe nai. Hingkhe pasapasi tre aro koyekta chini charter of demand tong ou. Abo no kisudin poro January ni minimum 15-16 tarik wo chini Chief Minister ebong Tribal Welfare Minister ro chini Jompui yo visit khe phai nai. Abo ro chini ro Uttor Tripura ni joto chini Reang dopha rao no chung aro participate khe man baoh ye chung chini Bru Songrongma Mthoh khe kaba ou. Bo ni mukho uddesho tui ye chung ro chung ekta poribromon khe phai mi ba chung ekta tour ri le phai jam. Hingkhe